Bienvenidos a un lunes más de meditación guiada. Hoy vengo a proponerte una meditación con el sonido ambiente, con ese que nos acompaña en todo momento y en todo lugar. Gracias por estar aquí, por estar un día más enraizado o enraizada en meditar con nosotros. Muchas gracias. Para este tipo de meditaciones le encantaría a uno que todo estuviera en completo silencio. Sin embargo, sentarse a meditar es acoplarse, aceptar y respirar el presente tal cual como llega. Así que el día de hoy te invitamos a eso, a enraizarte con lo que vives, lo que escuchas, cómo eso influye en tu sentir pensar, sin intentar acomodar nada, sin intentar cambiar algo, solo aceptando todo como fue, todo como es y todo como será. Y sí, a veces nos encantaría meditar por horas, pero en algunas ocasiones solo tenemos un par de minutos al día para sentarnos a meditar y dedicarnos unos cuantos minutos a nosotros mismos. Aún más cuando estamos viajando o tenemos demasiados compromisos. Aquí el sonido ambiente se vuelve fundamental, aunque siempre está cargado de información. Cuando nos sentamos a meditar con el sonido ambiente, sin músicas, sin sonidos particulares o ritmos, surge magia, porque el presente se integra profundamente en nuestro oído. Nuestro oído se integra profundamente con el presente y así sucesivamente, donde la dinámica solamente está en respirar y en escuchar, en oír y en permanecer en presencia absoluta. Respira, respira y recuerda que la práctica hace el maestro. Gracias por estar aquí, gracias por estar ahora, sacando un par de minutos al día, hoy lunes, para meditar juntos. Gracias. Nos vamos a dedicar a solo escuchar, no solamente el sonido ambiente de esta meditación, sino cómo este sonido ambiente se integra, se junta y se mezcla con tu sonido ambiente. Qué bello presente, qué bello presente. Gracias. Respira. Respira y sigue respirando. Permite que esos pensamientos que llegan sigan su flujo. Va relajando tu cuerpo, solo observando, aquí y ahora, lo que el universo tiene para darnos. Respira. Tú solo respira. Y deja que el universo y la energía se encargue de todo.
Y si tal vez quieres añadirle un poco más de gusto a esta meditación, sonríe. Que tu cuerpo, mente y alma sienta el bienestar a través de la sonrisa que acabas de emanar. Si tal vez no quieres, también está bien, no pasa nada. Solo siente y acepta tu presente. Inhala y exhala. Y ríndete. Ríndete aquí y ahora a tu presente. Que tu sonido ambiente te siga guiando, te siga bendiciendo y te siga escuchando. Porque sí, ahora nos dedicamos a escuchar el sonido ambiente. Pero recuerda que el sonido y recuerda que el sonido ambiente siempre nos está escuchando. Bendiciones. Namaste. Nos vemos el próximo lunes.